Talofa, talofa, talofa lava, malo lava le onosai, malo le folau i si o tatou atunuu, ia aemaise foi o paaga lauloa bei, ia i lenei tautua faifaipea e ala i a tatou tala mai Samoa, ae usi mai loa lau faafofoga, o se faaopoopoga lenei o tatou tala, ia i lenei foi aso Lulu. O le aoauli nei lea na fofogaina ai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i se tama e 63 tausaga le matua i moliaga e lua o le faia o ni uiga ma mataga, indecency, i se teneititi e na o le 7 tausaga le matua. I tolaulauga o lenei mataupu e pei ona fofogaina i luma o lana Afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperosa Roma, na matuai tapu ai le faailoaina o le suafa o le tama o lo o molia, atoa ai ma lona sootaga vavalalata i le teneititi na aafia, faapea ai foi ma afioaga. O lenei mataupu na faaalia e faapea, o le tausaga e 2017 lea na tulai mai ai lenei soligatulafono e pei ona faatino ai e lenei tama matua i ni uiga mataga i si nei alualu toto e na o le 7 tausaga i le taimi na tupu ai lenei soligatulafono. Na faaalia i le lauina o le iuga e lana Afioga i le Faamasino ia Fepuleai, na faatoa aliae lenei tulaga na tupu ina ua faamasinoina le tama o le teneititi na aafia o ia e uiga i ni ata leaga se i tulou lea e faapea na tuuaia na faamatamata ai e lenei tama o lo o molia i lana telefoni feaveai. Sa teena le tama lenei uluai moliaga a le itu a leoleo e oo atu i le 60, peitai e na o le 6 lava moliaga na faapea ona faaaogaina i le taimi o le iloiloga po o le hearing, ma totoe mai ai loa moliaga o le faia o ni uiga mataga e lua i se teneititi i lalo o le 12 tausaga e pei ona faamaonia. O lo o taua i le lipoti a le Ofisa Faanofo Vaavaaia e faapea, o lo o tumau pea le tetee o lenei tama, ma ia faapea, e mamā lava o ia mai nei tuuaiga e pei ona faia ia te ia, ma faamaonia e ala i se iloiloga i le masina o Me i le tausaga lenei. E 2 tausaga lea ua tuuina atu e mataitu ai amioga a le tama o lo o molia po o le suspended sentence ina ua faaalia e le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai e le o agavaa lea o lo o molia i se faasalaga faafalepuipui pe a fua i tulaga o moliaga e le o mafai ona aafia ai ni itu tau feusuaiga fai faamalosi se i tulou. Ua faatonuina foi le tama na molia e na te totogiina uma tau o le faamasinoga e $1,000 a o le i taina le lua i le Aso Faraile nei. I nisi o tala, ua toe tolopo e le Faamasinoga Maualuga i le aoauli analeila i le lauina o le iuga o se tama e 40+ tausaga le matua mai le afioaga o Sapunaoa, lea o lo o molia i le moliaga e tasi o le faia o ni uiga mataga i se tamaitiiti e 8 tausaga. O ia lea o Fuipo Elisaia Leavasa, na ia teena le moliaga e pei ona tuuaia ai o ia. Peitai, ina ua maea le iloiloina o lenei mataupu, na faamaonia ai le moliaga lenei e pei ona failaina i le itu a leoleo. I tolaulauga o lenei mataupu o lo o taua ai, o le masina o Mati o le tausaga lenei, na agai atu ai le tamaitiiti na aafia e 8 tausaga e faatau, ae faateia ai o ia i le tulei e leo o lo o tuuaia i se vaega o se popo vao i Sapunaoa, ma ia fai ai ni uiga mataga ia te ia ona ua faasuaava. Na lipotia e lenei tamaitiiti le mataupu i ona matua ma ave ai loa i leoleo mo suesuega ma molia ai loa le susuga ia Fuipo. O le aso muamua o Oketopa o le tausaga lenei lea na faamaonia ai lenei moliaga mo le alii o lo o molia. O le aso Lua o le vaiaso fou lea ua toe tolopo ai lenei mataupu e le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperosa Roma, ona o lea faatoa ia taulimaina le talosaga tusitusia a le tamaitai loia o lo o tulai mo le o lo o molia ia Leone Suamailo. O lo o tatala i tua Fuipo e faatalia ai le aso e lauina ai lona iuga. O le tala mulimuli o le Aso Toonai ua mavae, lea na lipotia mai ai se faalavelave faanoanoa e pei ona maliu ai se tama e 50+ tausaga le matua ina ua pea ai se taavale se i tulou na uia lea vaega o le alatele. O lenei faalavelave na tulai mai i le afioaga o Saanapu i le vaveao o le Aso Toonai ua mavae i se taimi po o le 12 i le po, lea na faaalia ai na matuai faasuaava ai le tama ua maliu ma moe ai i le ogatotonu o se vaega o le alatele i Saanapu. Saunoa le Sui Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo e faapea, e le i moliaina se tasi i lenei faalavelave, peitai, o le tagata lava lea na ia faafoeina lenei taavale na maliu ai si nei tama, na ia toe lipotia le faalavelave i leoleo i le vaveao lava lea. Faaalia e Auapaau o lo o maua i suesuega a leoleo, e le gata i leaga taofi o le taavale lenei, e leai se laisene o le taavale, ma e leai foi se laisene o le ave taavale na ia faafoeina. Na saunoa le Sui Komesina o Leoleo, o lo o faia pea suesuega o lenei mataupu ona o le tulaga e pei ona aafia ai si nei tama i luga o le alatele ma maumau ai lona soifua. Ae le gata i lea o le tele o vaega faaletonu o le taavale e pei ona lipotia atu e leoleo ma le leai o se laisene o le ave taavale, e ui e le o se mea na fuafuaina e le tagata na ia faafoeina le taavale o le a i ai se faalavelave e tulai mai, lenei ua maumau ai le soifua o lenei tama. O lo o taoto pea i le fale maliu o le maota gasegase i Motootua le tino maliu o le tama, tama lenei e faatalia ai le faamaeaina o suesuega a leoleo. Ua aumai ai foi fautuaga a le Ofisa o Leoleo i le mamalu o i latou e tagofia le ave malosi e faamolemole ina ia tautuana o le auala na faia ina ia feoai ai a tatou taavale afi e le i faia e momoe ai i luga pe a oo nana. E avatu ai faamaisega a Tala Mai Samoa i aiga o le tama ua maliu, ia, i lenei foi vaitau o feagai ai ma faanoanoaga. O le taunuuga lena o tatou Tala Mai Samoa, le faafofogaaga a le atunuu, aemaise o nai a tatou paaga, ia, e tusa ai foi e le gata o tala mai le Faamasinoga, ia, a o le faalavelave e pei ona taua, ia, o le tulaga e le gata la o lea ua aumai fautuaga a leoleo i nai tagata e tagofia le ava malosi ma faia tulaga faapea pei e ova loa le ona ma momoe i tafaala se i tulou. A o lo o ua malosi foi le suesuega i taavale, taavale afi, ia aua o lea e taua e leaga moli o le taavale e leai se laisene. Toe leai se laisene o le avetaavale, ia a o le taimi nei, e le o mafai ona molia se tasi se i maea suesuega. A o se faamanatu lena au tala mai Samoa e ala i le auaunaga lauloa bei i lenei foi vaitau o lea ua tulalata i pati ma aso fiafia a ofisa, Matagaluega ma kamupani ma pisinisi, tautuana le saogalemu i luga o le alatele i le taimi e tagofia ai le ava malosi. A o se faaopoopoga lena o tatou tala mai Samoa. Tatou toe feiloai i le aso a taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae mo le taimi nei, manuia tele au faasausauga, tofa soifua.